Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Nkauj Iab. Hnub no kuv zoo siab yus los muab kuv txoj neej neeg, kuv lub neej txoj kev tu siab coj los piav tso saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Daws txoj kev lwj siab ntxhov plawv kom xav ua neeg nyob ntxiv hauv lub ntiaj teb no mus. Kuv tsis paub hais tias txoj kev hlub nyob hauv lub ntiaj teb no yog tib neeg tsim los yog lub ntuj ua, ua cas yuav mob siab ua luaj. Lub sij hawm thaum yus mus ntsib ib tug hluas nraug lawm, ces ua rau yus hnov qab yus niam yus txiv tus muab txoj sia rau yus. Yus nrhiav txhua txoj kev kom tawm tau ntawm lawv mus ntsib tus neeg yus hlub xwb. Yus ua txhua yam txhawm rau yus txoj kev hlub, tab sis txog thaum kawg nws tseem yog tus tsim yus lub siab mob ntuag. Kuv thiab kuv tus hluas nraug wb los sib paub nyob rau hnub tim 22 lub 2 hlis. Ua ntej kuv tus hluas nraug wb yuav los sib paub, nws yog nws cov phooj ywg muab kuv tus xov tooj rau nws. Wb kuj sib tham hauv xov tooj los li ntawm ib nrab xyoo, ces wb los sib ntsib kiag. Thaum wb los sib pom, wb ob leeg kuj txaus siab, wb ob leeg kuj sib nyiam, wb thiaj los pib txoj kev hlub. Kuv ntseeg thiab kuv cia siab rau nws. Kuv xav hais tias yog ib hnub twg tsis muaj kuv niam thiab kuv txiv lawm, los nws yuav yog tus los sawv ntawm kuv ib sab, los ua lub kaus roos kuv, los ua lub hnub ci rau kuv. Nws yog thawj tus neeg uas kuv ntsib hauv kuv lub neej, nws yog thawj tus neeg uas kuv qhib siab hlub. Vim ib txwm thaum kuv nco tau los txog rau thaum kuv muaj 18 lub xyoo, yeej tsis tau muaj ib tug hluas Hmoob uas kuv yuav qhib lub siab hlub tag npaum nws. Tsuas yog hais tias tham lus ua si ib vuag dhau plaws xwb. Nws yog tus neeg uas kuv xaiv hlub nyob rau hauv kuv lub neej tiam no, thiab muaj txoj kev cia siab xav hais tias wb yuav yog txij yog nkawm. Lub sij hawm thaum wb los sib paub, ces kuv tus hluas nraug uas yog Tub Yaj muaj 23 lub xyoo, nws kuj yog hlob kuv lawm ntau. Kuv thiaj cia siab tias nws yog ib tug hlob nyaj nws yuav hlub kuv, thiab nws yuav pom kuv txoj kev hlub uas kuv muaj hlub nws. Lub sij hawm dhau los ua ntu zus wb ua hluas nkauj hluas nraug los tau li ntawm peb lub xyoos, tiam sis wb yeej nyias nyob nyias tsis tau nyob ua ke vim hais tias nws los kuj kawm ntawv kuv los kuj kawm ntawv thiab, ces wb kuj tseem sib hlub. Qhov kuv ntseeg siab hais tias Tub Yaj yeej hlub kuv tiag, ces kuv kuj pom tau hais tias nws kuj tsis mus tham hluas nkauj, thiab kuj tsis muaj thaum uas yus hu xov tooj mus es yuav tab ntxais, thiab kuj tsis muaj tej thaum uas tias nws yuav piv xov tooj mus li es nws tsis qhib yus, ces ua rau kuv ntseeg hais tias nws hlub kuv ib leeg xwb. Tab sis tu siab ntau uas kuv yug los rau yim tsev neeg tsis xws li nws. Kuv niam thiab kuv txiv yog tus ntsuag ntxhais ntsuag nkawd los sib sau ua lub neej xwb, ces peb txom txom nyem kawg li. Ho Tub Yaj uas kuv tus hluas nraug lawv, ces lawv niam lawv txiv lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj tham ma dam xws li teb xws li chaw. Nws yug los yog ib tug tub ntxawg ntawm nws niam thiab nws txiv, ho kuv los kuj yug los yog ib tug ntxhais ntxawm ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Lub sij hawm thaum wb sib tham los tau peb lub xyoo, txhua tsav txhua yam hauv txoj kev hlub hloov pauv mus zuj zus. Vim hais tias yus yog ib tug neeg txom nyem, luag yog ib tug neeg muaj. Ib txwm hauv kuv lub neej yug los yog neeg txom nyem, kuv yuav tham leej twg kuv yeej kom nws mus noog nws niam nws txiv, seb puas pom zoo nws tham kuv tso. Ua ntej Tub Yaj wb yuav los sib tham, kuv yeej hais tias kom nws mus noog nws niam thiab nws txiv tso. Nws kuj tau teb rau kuv hais tias nws mus noog lawm lawv kheev. Nws thiab kuv wb thiaj sib tham ua ntu zus los txog rau hnub no. Tab sis lub sij hawm thaum wb sib tham txwm peb lub xyoo, txhua yam txoj kev zoo hloov pauv mus zuj zus. Vim kuv yog ib tug nkauj Hmoob uas tsis tau hlub leej twg los dua, kuv thiaj tsis paub hais tias txiv neej lub siab nws zoo li cas. Kuv tseem ntseeg hais tias nws yeej hlub kuv li qub, tab sis qhov tseeb tiag ces nws twb hloov pauv mus zuj zus. Kuv tsis paub hais tias tib neeg lub siab cas yuav mus pauv ceev ua luaj li. Nyob li ntawm kuv ua cas nws ho tseem nres li qub, nws ho tsis hloov pauv mus. Tab sis kuv tus hlub uas yog Tub Yaj ces nws lub siab twb pib hloov pauv mus zuj zus. Lub sij hawm thaum wb sib tham txog peb lub xyoo ntawd, ces tab tom thaum kuv kawm tag mos xya, nws hais tias kom kuv mus xeem kom tau mus kawm ib qho dab tsi. Tab sis kuv yeej paub zoo hais tias kuv niam thiab kuv txiv txom txom nyem li. Txawm kuv yuav mus xeem tau los ntshe nkawd yuav tsis muaj nyiaj txhawb kuv mus kawm. Kuv thiaj li txiav txim siab mus kawm xyab plaub hau, mus kawm pleev ntsej muag. Lub sij hawm thaum kuv mus kawm ces yog lub sij hawm uas nws hloov siab rau kuv. Txoj kev hlub nyob hauv lub ntiaj teb no mob siab tshaj plaws ntawm kuv thawj zaug ces yog zaum no. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas thiaj zoo. Ntsia saum lub ntuj los yog lub ntuj, ntsia hauv daim av los yog daim av. Tsis muaj leej twg yuav los nkag siab txog yus txoj kev mob nyob hauv yus lub siab. Kuv ntseeg thiab cia siab rau nws, tab sis txog thaum kawg nws tseem yog tus ua rau kuv lub kua muag poob, ua rau kuv tsis xav ua neeg. Nws hais rau kuv hais tias yog kuv tsis laib mus kawm dab tsi, ces kom kuv kav tsij mus kawm xyab plaub hau thiab ua zoo nkauj ntawd. Yog thaum kuv kawm tau lawm, nws mam li muab nyiaj mus nrhiav ib lub hab rau kuv nyob. Ua rau kuv kuj cia siab, kuv xav tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj, ces cia kuv mus kawm, es nkawd muab me me txhawb kuv mus kawm los txog ces nyaj nws yuav pab nrhiav rau kuv nyob. Vim hais tias thaum no los wb yeej sib tham los ntev, tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, txhua leej txhua tus tej phooj tej ywg los yeej paub zoo hais tias wb sib tham lawm. Tab sis lub sij hawm mus kawm nws kuj tsis raws siab xav. Thaum kuv mus kawm lawm kuv nrug deb nws, nws haj yam ua rau kuv mob siab. Nws haj yam mus muaj ib tug tshiab ua rau kuv tsis muaj siab yuav mus kawm, ua rau kuv lub kua muag los txhua hnub. Kuv txhais tes lam mus nrog lawv kawm, lam mus nrog lawv ua, lam mus rau lawv qhia, tab sis kuv lub kua muag ces poob los txhua hnub, poob los txhua lub sij hawm. Muaj ntau zaug uas lawv nug hais tias yog vim dab tsi, tsuas yog teb tau rau lawv hais tias nco nco kuv niam thiab nco nco kuv txiv xwb. Tab sis qhov tseeb tiag nws tsis yog li ntawd. Kuv tsis ntseeg hais tias ib tug neeg uas yus hlub tshaj, txog lub sij hawm uas yus txom nyem es nws yuav yog tus uas txav deb ntawm yus mus. Kuv ib txwm cia siab rau nws, tab sis txog thaum kawg nws yog tus tsim txom kuv tshaj plaws. Lub sij hawm uas nws muaj tus tshiab lawm, kuv hu xov tooj rau nws los nws yeej tsis teb kuv li. Nyob nyob tej thaum nws teb los nws tias nws tsis khoom. Lub sij hawm kuv mus kawm ntawv kuv txom nyem tshaj plaws li. Ib txhiab nyiaj kuv tsis muaj siv, ntawm kuv tus kheej tshuav kiag 10 phav nyiaj lawm xwb, los kuv yeej muab yuav npas xov tooj los ntxiv hu rau nws. Muaj qee zaug kuv haj tseem tau yuav npas xa rau nws thiab. Qhov no yog ib qho uas kuv tu siab loj tshaj plaws, thiab kuv xav hais tias ua cas yus txoj hmoo yuav phem ua luaj. Tus neeg yus hlub tshaj plaws cas ua tau li no rau yus. Muaj ib hnub, nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd ua ke, kuv hu xov tooj tsis tau rau nws, thiab kuv hais rau nws hais tias puas yog nws muaj tus tshiab, ua cas nws ho ua li no rau kuv, nws yuav txawv ua luaj li. Ces nws cia hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav xav phem ua luaj. Yog kuv xav phem ua luaj ntawd yog kuv txoj kev npau suav, ces cia nws mam li ua rau kuv, nws mam ua raws li kuv txoj kev npau suav qhov kuv xav tau. Ces nws cia li muab kuv nploj, nws cia li tsis qhib kuv li lawm. Kuv hu nws npaum twg los kuv yeej hu tsis tau li. Hauv laj ham Facebook los nws yeej muab pauv tag, nws tsis pub kuv nkag mus tom nws tus Facebook lawm. Hauv WhatsApp los nws muab kuv nploj, Ho npawg Hu los nws muab kuv teeb xais lawm, kuv thiaj paub tau hais tias yeej yog nws muaj tus tshiab tiag tiag. Thaum no kuv tsis pom qab ua li cas lawm, ces kuv tsuas yog tau qhov hais tias los quaj lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, txoj neej neeg tseem tsis tau tiav, tiam sis txoj no ntu ib no kuv yuav muab los hais xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav nrog kuv mloog los txog rau qhov no, nej yuav tos ntsoov mloog txoj txuas ntxiv. Txoj neej neeg no nws yog ib txoj ntev ntev, kuv yuav muab hais ntau ntau ntu. Yog hais tias leej twg ho nyiam no ces pab soj qab saib mloog mus thiab os. Ua tsaug ntau.